Sabbath School zirlai zir ho leh dawn ila. Nitin Sabbath School zirlai kan zir ṭhin hi ka sawi tawh ang khan khawvel puma a inang vek kan zir a ni. Khawchhak lama mi emaw, khawthlang lama mi an ni emaw, chhim tawpa mi emaw, hmar tawpa mi emaw pawh ni se, khawvel pumpuia Seventh Day Adventist te hian he zirlai bu kawm hi kan hmang vek a, a inangin kan zir a ni tih kha kan sawi a. Vawiin hi May ni 16, 2025, zirtawp ni, Inrinni tih Bible-in a sawi kha a ni a. Tukin zing dar 4 leh minute 37 a ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 55 ni a tla ang a. Chawlhni, Sabbath ni a inṭan dawn a ni. Chu chu Bible-in chawlhni thianghlim taka ser tur a ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhungin thawk tur ni, hna zawng zawng i thawk tur a ni, a tih kha. Chu chu vawiinah hian kan thawk zo tur a ni kan hna chu. Ni a tlak chuan Sabbath ni inṭan tawh dawn si a. Tunkar chhung khanin kan zirlai thupui kha hrilhlawkna innghahna lungphum tih a ni a. Chutah chuan thil hrang hrang kan zir a, kei heti ka awm intir ta che tih te, cherub pahnih tih te, cherub tur nge nih tih te kan zir kha. Meiling vam ham ang tih te leh Pathian chu mite zingah awm tih te, tin, niminah khan Lucifer a tlak thu, Lucifer tlukna kan zir a. Vana chawimawina nasa tak dawngtu, Pathian puina duhsak em em, van zaipawl hruaitu, mi ropui tak mai kha. A mawina vangin lo chapovin, a ropuina finna ti khaw lova, meivam iang lung zinga cheng tawh si kha, van dah paihthlak a ni a. Vantirhkoh hmun thum ṭhena hmun khat zet mai a chhuahpui a ni. Hetiang aw, politician angin tehkhin ta ila. Politician chu tuin emaw, an kan kal dan hi dik lo ve, tia an sawi chuan. Hei, entirnan Congress-ah pawh, eng nge ni kha, Congress B ang te pawh lo awm kha khang te. PC-ah pawh PCB tih te. MNF-ah pawh an phiar tawh kha, khatiang eng emaw kha awm a. Khatiang kha pawh kha hotute chhuahpui an nei ṭhin a ni. Tiang chiah khan vana sualna helna ngaihtuah chhuaktu chuan vantirhkoh hmun thum ṭhen hmun khat kha a chhuahpui a ni. An ti fuh lo chai chai khawp mai tih niminah kan zir a nih kha. Van ta paihthlak an ni a, he leia mihringte bum turin a fapa Isua Krista tlansa te bum turin a rawn chhuk a. Hmun ual au leh hmun ṭha pawh cheng thei lovin puk thim karah te leh khawi lai kawng sir eng emaw ah khatiang ah te khan cheng ni awm tak a ni. Ramhuai ka hmu an tihna reng reng hi hmun ual au leh nuam tak hi a ni mang lo a ni. Hei, nimin khan Ropui chhipah water sakna wiring ti turin kan chhuk thla chu hnu lamah khan kan thawk ngawr khawp mai a, nizan dar 10 vel khan in kan thleng a. Chutah chuan ka ngula kan titi pakhat chu ramhuai te hi Isuan a hneh tawh a. Mahse, keini chu kan la hneh lo deuh zawk a nih hi maw kan ti a ni. Ramhuai hmu awm tak taka kan awm te kan han sawi khawm a khatiang khan. Awle, chung chu ramhuai te awm lo em mi? Mi tam takin awm lo an ti a, a awm ngei a ni. Van ta paihthlak an ni a. Mahse, Isua Krista a hneh tawh a. Keini pawn kan hneh ve tawh a ni. Isua chakna ringin kan hneh thei a ni tih hi huaisen takin kan puan chhuah a ṭul a ni. Chatuan nghahfak a ni lo, Indona Ropui phek 671-ah chuan ti hian a inziak a. Setana, Pathian lalṭhutphah kianga lo awm tawh reng ṭhin chuan, vantirhkohten Pathian lalṭhutphaha rinna an nghah ngam tawh loh theih dan kawng a zawng ta a. Vantirhkoh hmun thum ṭhena hmun khat zet mai khan Pathian lalṭhutphaha rinna nghat ngam tawh lo turin a fuih pawr ta. E, Pathian hi Rintlak a ni lo reng reng. Hmangaih Pathian ni lo, duhsak bik a nei. A Fapa Isua Krista a duhsak bik a. Thlarau Thianghlim a duhsak bik a. Kei engah mi ngai hlei nem. A dik tak chu ka ropui ve bawk asin, an ti ve khai khai mai a. Vantirhkoh thianghlim hmun thum vel hmun khat chet maiin an zui ta nih chu mawle. A va rapthlak em ti ru. Pathian pawhin suala tlu ta vantirhkohte chu mahni inchawisan duhna aṭanga lo chhuak suahsualna thuk tak chu vana awm zawng zawngten an lo hmuh vek theih nan an hel chhunzawm zel a phal bawk a. Sual sual zia hriat a nih theih turin Pathian khan khang ho kha a hmet mit vek thei duh phawt chuan Setana chawp khan, mahse, sual sual zia kha an hriat thiam theih turin, khatianga vana awm kha la phal hrih ni, a ti a, hel chhunzawm kha a phal a. Setana hian Pathian a dodalna chu zawm ve turin mihringte lo hmin tawh mahse, amah Setana ngei hi kraws-ah khan Kristan chiang takin a lo hneh tawh a. Chumi avang chuan suala tlu ta vantirhkohte awmna ṭhin hmunah khan mihringte an lo ding ve dawn ta thung a ni. Awle, a va ropui em ti ru. Engtin maw? Setana ngei hi kraws-ah khan Kristan chiang takin a lo hneh tawh a. Chumi vang chuan suala tlu ta vantirhkohte awmna hmunah khan mihringte an lo ding ve thei dawn a ni. Isua tlanna zarah ramhuai sual vantirhkoh tlu ta te hmun ruak kha kan han luah khat ve dawn nih chu mawle. Amen. A va ropui em. Engvangin maw? Isua zarah. Min tlanna zarah. Min tlan ta, min tlan ta. Beram no, hallelujah, fak ru, kan ti te hi a va dik em. Hla phuahtute hian va phuah thiam em ve aw. Misualte chuan Krista-ah khan mi zawng zawng hriat theih turin Lucifer-an a phut te chu an hnar thla vek a. Hemi ṭuma thil thleng hian Pathian ṭhatna leh hmangaihna chu Lucifer-a tluk hmaa lo awm tawh dan ai ropui zawkin a puang chhuak ta a. Krista-ah khan mi zawng zawng hriat theih turin Lucifer-a a phut te chu a hnar thla vek a ni, a ti a. Pathian hian hrei bik a nei a, duhsak bik a nei a, a tihna zawng zawng kha a hnar thla vek a, hmangaih Pathian ni lo ve tih te kha, Isua kraws-a a rawn thih khan a hnar thla ta vek a ni, a ti a ni. Lucifer-a tluk hmaa lo awm tawh dan ai ropui zawkin Pathian nihna kha puan chhuah a lo ni ta a. Pathian chuan sual hi awm ve tur rengin a lo ruahman sa hran lo va. Chutih rualin engkim chin fel vek a nih hunah chuan Pathian ṭhatna leh hmangaihna hi tun hma zawng aia chiang leh fiah zawk te, fiah zawkin puan chhuah a la ni ang. Pathian hmangaihna leh ṭhatna hi tun hma aia fiah zawkin puan chhuah a la ni chho zel dawn a ni. Krista chuan tlante chuan en a, amah anna kawngah siam thar a ni tawh tih a hmu a. Amah anna kawngah siam thar a ni tawh tih a hmu a. Mitin mai chuan Pathian thinlung ang an lo pu ve tawhin an hmelah pawh an lal anpui an nihna a lo lang ta. Isua Krista thisen ka sual tlan nana thianghlim tawk a ni, a fel tawk a ni. Chuvang chuan ka chhandamtu chu ka sual bosan tawh lo vang a. Nitin a rawng ka bawl fo tawh zawk ang. A hming thianghlim chawimawi nan fak hla ka sa ang. Ka ngaina em e ka chhandamtu kan han tih khan Pathian thinlung ang kan lo pu ve thei dawn ta nih chu. Kan zirlai hi va ropui em ti ru. Krista chuan tlante khan en a, Pathian thinlung ang an pu ve ta a ti nih chu. Ani chuan a nunin a thawhrimna rah anmahni a lo lang chu a thlir a, a lung pawh awi hle mai. Chutichuan mi fel pungkhawmte leh misualte pawhin an hriat vek thei khawpa chiangin, ring em emin en teh u, ka thisena ka tlan, ka leite hi chatuana ka hnena awma an awm theih nan heng ho tan hian tuarin ka thi tawh a ni, tiin a puang a. Tlan chate an hmu a, mi fel pungkhawm an hmuh chuan, heng mite hi ka thisena ka tlan an nih hi, ka thisena ka leite an nih hi, Chatuana ka hnena an awm theih nan, heng ho tan hian tuarin ka thi tawh a ni, tiin a puang a. Chutah lalṭhutpha vela awm vantirhkoh puan var sin te chuan, Beram No talh tawh hi thiltihtheihna te, hausakna te, finna te, chakna te, chawimawina te, ropuina te, malsawmna te hmu tlak a ni e, an lo ti a, a ti a nih chu. Tlansa kan nihna Isuan a thisena min tlanna an puan chhuah khan vantirhkoh ten lawm em em a. Heng ho hi dawng tlak an ni. He tlantu hi chawimawi tlak a ni, tiin an lo au ta a nih chu. Ellen G. White-in Indona Ropui phek 671-na khan ziak a, tin, Thupuan bung 5 chang 12 kha a rawn behchhan a nih. Pathian hmaah chuan thil lo tihsual tawh zawng zawng te nen, i nungchang fel tawk lo lo awm zawng zawng te nen, i tlin lohna zawng zawng nen, i ngaihtuahna sual zawng zawng nen khan i ding a. Pathian hmaa i din dan chu kha kan lo chhiar ang kha a ni a. A hmaah chuan i thil tih tum zawng zawng pawh pho hnan vek a ni. I thil sual tih zawng zawng te, i nungchang dik lo leh khang zawng zawng bakah khan i tih leh tum pawh kha a lang vek a ni, a ti a nih chu. Hemi hnuah hian hei hi ka pawngsual a, chu chu ka la pawngsual leh ang te kan lo ti ni mai thei sin. Chu chu ka ru tawh a, hemi ka ruk hi hei tuman an hre lo a, helai mi hi ka ru leh teh ang. Pathian dan ka bawhchhe tawh a, Sabbath ni ka bawhchhe a, chuvang chuan kan uire leh law law teh ang, tual kan that leh law law teh ang kan tih ang chi kan hmabak te kha a lo lang vek a nih chu. Eng thil nge dawng tlak emaw, dawn phu emaw nia inhriat? Pathian dan bawhchhe reng chung khan Pathianah chanvo neih theih i inbeisei em? Eng thil nge dawng tlak emaw, dawn phu emaw nia inhriat? Eng nge i beisei awm chhun ni le? Engvangin nge Pathian felna leh Isua Krista rin avanga a ring apiangte hnena tihlana lo awm ta chuan tunah hian kan mamawh hun ber tura rorel niah chuan ka inthuam a tul? A tawi zawngin sawi ta ila, engvangin nge chanchin ṭha kan mamawh? Engvangin nge chanchin ṭha kan mamawh? Chhandam kan nih theih nan a ni. Tih ngawt tawi zawngin. Kan hmuh ang khan Baptistu Johana hian seraph te thawh ang hna kha a thawk a. Amah hi khawnvar alh nasa tak leh eng tak chu a ni. Isua Krista tana kawng lo sawi sialtu, Messia lo kal tur thu puangtu a ni a. A hnathawh ang hi keini ni hnunga Pathian mite hian engtin nge kan thawh ve a? Baptistu Johana hnathawh ang kha thawk ve tur kan ni. Chumi tur chuan theihtawpin ṭan i la ang u. Sabbath ni darkar lo thleng dawn vawiin tlai ni tlak ve leh. Chutah chuan Lalpa ni thianghlim Sabbath ni a inṭan dawn a. I serh ila. A dan tinreng zawm zel leh thil serh ngaisangin. Chutin Krista ang turin dam chhung kan sang zel ang. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.